Ndi matekwana karimbutira beresa nyimero ya Mutsho ya matekwana ana mosi babiki ba Mutsho be matekwana na mosi kurabero butsingora muroto korula ruchikosenda rukotera ngeno shangoni masiande itwa ndi busoto sikati unanga kati parepera unakoperekezwa hapo nanga mimuya isina bukono kotoba hapo rabona kona ziyambura ichikubikwa na pala penera shango ya bupatoma machero hali chishana hone rukobona ai wa ila mimuya kila yo ambarara lo tela Afrika chipebine ikubutsura ngabo haratoba hapo rabona na rutsinga rumrojo korula na rone rodine ya manda rukotera ngeno shangoni tingazo matekwana ana mosi ruchikoba tsibuzo ori kabara bere mimuya ila dobe chikubutsura ngabo hari ine ya dosia huna matumbu atina pala marwanje ne hone rukobona ai wa matumbu asina bukono akubikwa kotoba hapo rabatsibuzo na machero lichicha kabara bere hapo ila mimuya idopera panda no butsura ngabo hari karimbo dilimona rida bere temperature matekwana na mosi rutothoma ngavundu lashu langeno khauti mnora kubikero honi Mutsho bude bukuma ngeno doroboni ya Johannesburg atina zifasi bukuma zi temperature pala doroboni ya Cattleville atina pala Vereeniging atina Pretoria stokwenza suka pala ka 22 Springs honi I want 20 Brokenspruit 21 kalimo disa hayani rirabele zivundu lashu la Limpopo rutothoma nga pala Musina unora kubona honi zi temperature stokwenza suka pala ka 31 Thoyando ni 29 Pulukwani ni 23 Mokopani 25 bila atina pala Thabazimbi na honi rukubona Mutsho wa pepo matukana na mosu ku rotora bukuma na pala Tzaneen matukana na musi na pala Pegasford muzuru chavundu la Mpumalanga honi tuhuna na honi rakubona Mutsho wa pepo ushikobikwa matukana na musi pala doroboni ya Emelo mkono ndi 7 Mbombela ndi 10 atina sikukuza zi temperatures dokonya za shika pala ka 31 musi chawasa pala Sekunda na pala Emalahle na honi standard ndi Mutsho wa pepo matukana ano karimbo dirabele sa pala vundi la KwaZulu Natal na honi rakubona Mutsho wa pepo ushikobikwa pala Kokstad atina pala Durban Richards Bay atina honi na honi aiwa ndi pepo matukana na musi Eastern Cape na honi rakubona Mutsho wa honi ushitofana twi na kamango mavundu samthi rakubona pepo yu ambarela pala maletswai komani na pala Cepecha makhanda hone aiwa dokonya zi temperature tsashika pala ka 19 karimo dia Western Cape na hone rakubona Mutsho wa pepo ushikobikwa matekwana ano pala Cape Akalas Moselby na pala Beaufort West musichabela savunda Northern Cape na hone rakubona aiwa Karanavon TR na pala Kimberley ndi pepo pesi inyakobikwa matekwana ano na pala Sutherland Calvenia aiwa na hone korabela Mutsho wa Buria musiricha Free State na hone rakubona Mutsho wa pepo ushikobikwa pala Kroonstad na pala Port Harcourt karimo dirabela pala vunda Northwest na hone rakubona aiwa pepo yu ambarela hote na pala Vryburg Tosca atina hana pala Taung helino di komba kabe matekwana bote